У меня 30 гектаров картофеля, 5,5 моркови и 1,5 гектара свеклы. Заниматься сельским хозяйством, выращивать картошку начал уже давно, считай, с детства, потому что мои родители еще совхоз «Комсомольский» начали сами как фермеры работать. И вот с тех пор я уже начал работать. А так профессионально, как ИП, как фермер, начал 5 лет тому назад работать. И в 2014 году получил грант «Начинающий фермер». В этом году дали землю, вот, поэтому у меня гектары в этом году увеличились. Сейчас обрабатываю 26 гектаров новой пашни. Столбы поставил, землю обработал. Осталось в следующем году только посадить картофель. Семья в этом деле самое главное все равно. У меня жена Софья Никитична агроном, вот поэтому она всегда в поле. И самое главное помощь ее стороны – это сбор документов. Одних справок надо очень много. Нужно отчитываться по каждой работе, по каждой субсидии. Мин буоллаҕына кэргэммэр тугунан көмөлөһөбүн. Документ оҥорбутугар сүүрэбин. Ас астыыбын бараммын, дьоннорбун аһатабын, үлэһиттэрбитин аһатабыт. Үчүгэй бөҕө буоллаа дьэ семейный бизнеһынан дьарыктанар бэйэҕэр үлэлиигин. Кимҥэ эрэ буолбатах диэн курдук. Ол иһин онтуойа үчүгэй бэйэм бэйэҕэр үлэлиибин. Семейный бюджеппытын оттон ааҕабыт, иккиэн ааҕабыт. То в основном мин тутабын буоллаа дьэ онно иккиэн ааҕаммыт туттабыт буоллаа икки көрөммүт. Биһиги 2007 сылтан олоробут, ол аата хас сыл буолбутуй? 12 да. 12 сыл. Үс оҕолоохпут. Улахан кыыспыт быйыл алтыс кылаас, 12-лээх, та 12-тин туолуохтаах былаан. Онтон орто уолбут, орто уол үһүс кылаас, уонна кыра уолбут детсад, түөрт саастаах. Биһи оҕолорбутуттан бу кыра эрдэхтэриттэн эмиэ этэбит олох дьарыкпытын иһи уолаттарбытыгар этэр буолахпыт дьэ иһи салгыыгыт диэн наар ону этэбит олох үлэлээн диэн үөрэтэ сатыыбыт аныгын маныгын улахан уолу паапаҕын кытта сырыт диэммит үөрэн үөрэн кыра эрдэххиттэн үөрэн диэммит улахан уол дьаһаҥа паапатын кытта сылдьыһан эрэр кыра уол пока эрдэ буллаадьы.